Nyob zoo na, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yog, hnub no yog hnub xiab ob na yog, tsav nyuj sib nraus nyob rau sab Noom Hej nyob rau nraum tshav tshiab na. Khub nyuj no tus xws li qhov nej pom no cab los no yog Ntxawg Vaj tus na. Ho tus dub sab nram qab tshav no tsis paub tias xyov yog leej twg tus yog, tab sis ob khub nyuj no twv me ntsis zaub yog cov me phooj ywg sawv daws saib seb ho nrau zoo cas na, ib tog yog 2 lab na cov phooj ywg, ib tog 2 lab 5 na. Saib seb yuav nrau zoo cas na, kuv cov niam cov txiv cov me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na yog, kuv kab tias yuav tsum nrau xwb ntag na. Nrau kiag li qhov nej pom no lawm ntag. Tab sis tsis paub tias seb yuav nrau zoo cas na. Seb tus twg yog tus twg yog tus txiav txim na. Tshiab zog xwb os. Nrau zoo saib kawg nkaus na cov me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nrau nchav tiag tiag li na tus dub no na. Nej cov tswv nyuj nej tso hnub no los tib si hnub vas thib 28 tuaj nrog peb noj nqaij lawm cov tswv nyuj na. Tus dawb sab pem toj yog Ntxawg Vaj tus na. Tus dub sab nram no tsis paub tus tswv xyov yog leej twg twg, tab sis mas saib seb zoo cas na. Kuv kab tias ob khub nyuj no yuav tsum muaj tus yeej tus swb tej tsis paub yog leej twg tus. Cia seb leej twg yuav txiav txim na cov phooj ywg sawv daws na. Tus dawb nyuag nyias zog lawm. Nrau zoo saib tiag tiag. Tiag tiag na. Tawv hov. Ua yog. Nkaug sib zog tiag tiag na. Tus dub no nkaug sib zog tiag tiag cov phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus na. Rub los kom ze zog nej thiaj pom na. Saib seb yuav mus tus twg yog tus txiav txim na. Nrau sib zog tiag tiag li na. Cov nkaus li tus dawb no los cov pob tw tshee heev li. Nti lawm lauj. Txhob nti na cov phooj ywg sawv daws na. Txhob nti, txhob nti na. Sib zog tiag tiag na. Khub nyuj no nrau tau 3 nas this kiag na cov phooj ywg na. 3 me nas this kiag lawm ntag. Saib hauv txhob saib tod. Ua yog. Xuas xov tooj xwb muaj ntsis co na cov phooj ywg. Sawv daws lam saib na. Muaj ntsis co thiab cov neeg muaj ntsis nti tsis tshua pom khav heev. Tus dub no twg tus ne, tsis paub lub npe ne. Txhob nti. Yog no yog twg ne? Tib zoo tiag tiag na. Tus dawb no mas Ntxawg Vaj tus no yog txhob ncaim tau dab xwb no, ncaim dab ces tsis laib li na. Dawb no mas yog ncaim dab ces npuav li ntawd na. Tawv tiag tiag na. Tawv tiag tiag li. Cov no nti dhau lawm tsis pom li lawm. Kwv ib kub lawm. Xws li tus dawb kwv tus dub ib kub lawm ntag. Cov phooj ywg sawv daws na, raug ib kub lawm. Tsis tshua pom khav heev vim cov neeg muaj ntsis nti heev yog. Nej txhob xav li cas na. Neeg coob lawm ces kwv ib kub muaj ceem kawg nkaus li. Lawv tias nyuj Ntxawg Vaj los yeej yog txawj tiag tiag li na. Ua cas poj tim qab tshav no lawm ntag. Ua cas tsis ua cas na. Dub ntshai lawm ntag, dub tau tais li no lawm ntag cov phooj ywg sawv daws. Txhua leej txhua tus na yog, coj nej mus saib tso. Cov neeg muaj ntsis nti yog. Tus no yog tus yeej kiag los na cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tus no yog Ntxawg Vaj tus na. Raws li qhov nej pom no yog tus nyuj no ib tug nyuj zoo nraug kub ntas thiab tab sis mas txawj kawg nkaus na. Nws tsis yooj yim kiag li na. Nws tus kub lam ntas tab sis tswv yim zoo kawg nkaus li. Yog tus nyuj siab ntshua thiab yog tus nyuj kub ntas tab sis nws tswv yim zoo kawg nkaus na. Coj nej mus saib tus uas tau swb me ntsis na. Tus no na yog tus uas tau ntshai me ntsis lawm, tab sis tus nyuj no yog tus nyuj loj thiab siab ntshua zoo nkauj kawg nkaus li. Nws kuj yog tus nyuj txawj them mob kawg nkaus li thiab na, kwv ib kub los nws tseem tiv qees thiab na yog. Npaj siab saib tom ntej no tseem tso nrau ntxiv nej saib na cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na.